Nyob zoo rau peb tsoom phooj ywg sawv daws txhua leej txhua tus, zoo siab tau rov los ntsib peb cov phooj ywg rau saum kuv tshooj YouTube no dua. Tau ntev lawm tsis tau los ntsib peb cov phooj ywg sawv daws txhua leej txhua tus los mus tham txog xov xwm Pi Network dua lawm. Hnub no yog ib hnub uas kuv yuav rov qab los coj peb sawv daws sib tham txog me ntsis xov xwm Pi Network vim muaj ntau ntau tus kwv tij uas nej tau sau ntawv rau Messenger lossis tias comment rau kuv hais tias Pi no tam sim no nws pauv yog puas tsawg nyiaj lawm, Pi no thaum twg mam li lees xaj thiab Pi no thaum twg mam li tau KYC kom tag nrho txhua leej txhua tus, KYC me nyuam yaus tej no yom. Ces kuv yuav los teb peb cov phooj ywg me ntsis saum ntawm kuv zaj video no. Yog nej leej twg xav paub no ces ho noog ntawm zaj video no kom nto ntsis ces peb yuav paub tias Pi no nws yuav tshuav ntau yam zoo li cas thiab nws yuav ua li cas thiaj pauv tau los ua nyiaj, lossis tias Pi no tam sim no nws yog puas tsawg li nyiaj lawm. Ces kuv xav qhia rau peb ib tsoom phooj ywg sawv daws, muaj ib txhia nej kuj hais tias Pi thaum twg lees xaj no ces kuv xav tham me ntsis li no rau peb sawv daws yom. Hais txog xaj no ces peb cov phooj ywg muaj ib txhia uas yog cov Hmoob uas nej yeej ib txwm siv crypto no ces nej yeej paub. Tab sis yog nej tsis yuav crypto lossis tias nej tsis siv xyaum yuav Bitcoin, Ethereum lossis tias ntau yam coin nyob rau saum xaj no ces nej kuj tsis paub thiab no yom, nej kuj tsis paub thiab ces hnub no kuv yuav los qhia txog cov xaj xws li tias xaj CoinMarketCap lossis tias xaj Binance lossis tias xaj Remitano, ntau ntau lub xaj uas loj tshaj uas nyob hauv lub ntiaj teb no uas yog lub xaj uas Binance yom, Binance ntawd. Binance ntawd yog ib lub xaj zoo nkaus li uas tam sim no muaj ntau txhiab txog kwv lam li 10,000 lub cov nyiaj huab cua tau los mus nyob rau saum lub xaj Binance ntawd. Tab sis txhaum xaj no ces nws piv txwv li hais tias ib lub kiab uas koj nqa cov khoom ntawd, tsis hais yam nyiaj twg yam khoom twg, puav leej yuav tsum tau coj mus rau saum lub xaj ntawd. Ces coj mus muag thiab pauv mus rau nyiaj dab tsi, koj xav pauv mus rau nyiaj dollar, koj xav pauv mus rau nyiaj Viaj Nam dooj, koj xav pauv mus rau lwm yam xws li tias Bitcoin, Ethereum, koj nqa nyiaj mus pauv los yeej tau, koj nqa uas lwm yam coin uas tau list saum cov xaj no mus pauv Bitcoin los yeej pauv tau huv tib si li yom. Ces qhov ntawd yog lub xaj no yom, lub xaj. Ho Pi Network no mas muaj ib txhia kwv tij sawv daws uas nej kuj hais tias Pi no nws puas lees xaj lossis tias nws yuav list xaj thaum twg. Muaj ib txhia Nyab Laj mas lawv hais tias yuav list xaj rau lub qab hlis no, yuav lees xaj rau lub hli uas lub 12 hlis no no yom. Tab sis kuv hais rau peb ib tsoom phooj ywg sawv daws tias qhov no yog xwm duav lossis tias ib qho uas sawv daws lam sib hais tias txog thaum ntawd yog xwb no yom, ces kuj tsis tau muaj qhov ceev thwj hauv Pi ko tej. Ces qhov uas kuv pom tau li no hais tias Pi no nws yuav ua tau nyiaj thiab Pi no nws yuav lees xaj no mas, qhov ntawd mas yuav tsum yog cov hem xeem thaiv Pi Network lossis xws li Pi Tsa Mais lossis tias Pi Patamon lossis tias zwm av Pi Network, lawv tseem yuav kuaj thi ib cov hackathon xws li tias cov wb zoom uas lawv los mus theej tuav nroog Pi no tseem yuav los mus sib tw txuas ntxiv lawm yav tom ntej ntau ntau qhov thiab no yom. Ces peb kuj tsis paub hais tias nws yuav mais neb mam rau lub qab xyoo no lossis hais tias lwm lub xyoo los peb kuj tsis paub, tiam sis peb saib cov hauj lwm xws li Pi no mas nws txawv li lwm yam, ib yam li nej twb khawb lub Remitano uas tam sim no nws twb lees xaj es cov muaj ib txhia kwv tij sawv daws nej twb rho tau nyiaj lawm yom. Nws yuav tsis thooj li ntawd vim rau qhov kuv muab piv li no yom. Kuv muab piv li no rau peb ib tsoom phooj ywg sawv daws, tam sim no ces kuv kuj khawb lub nyuam Remitano me ntsis thiab, tab sis mas lub Remitano no nws thaum uas nws nce mas nws nce heev kawg, tiam sis thaum nws poob ces nws kuj poob ntau kawg nkaus li na. Ces saum xaj ces nws yuav muaj qhov li ntawd rau peb cov phooj ywg sawv daws os. Saum xaj ces nws yuav muaj qhov uas zoo li rau peb sawv daws na, nws tsis zoo li uas ib yam dab tsi uas koj thiab kuv peb ib co nyiaj uas nws tsis poob nqe yam li nyiaj dollar no yom, nyiaj dollar lossis tias nyiaj pes yam nyiaj na. Ces tam sim no ces thov txim na, ces nws tsis xyov nws cas nws tsis pom lawm yom. Ces tej zaum nws yuav nqe ntau kawg nkaus, tej zaum nws yuav nce siab kawg nkaus na. Ces hais rau peb sawv daws tias Pi no mas nws tsis mus li cov xaj no, Pi yuav tsis mus ib yam li cov nyiaj uas tam sim no xws li Bitcoin lossis tias Ethereum uas nws nyob tam sim no tab tom nyob rau saum xaj es nws xav nce hnub twg ces nws nce hnub twg, nws xav nqes hnub twg ces nws nqes. Mas thaum uas ib qho xws tias ib lub nyiaj huab cua uas luag tsim tau es luag muab list rau saum xaj xwb ces qhov ntawd yooj yim kawg nkaus xwb os. Yog hais tias Pi Network nws ua li ntawd ces nws twb tsis tos tav no na, nws yeej list xaj tau ib ob xyoos no lawm os. Tab sis mas qhov uas nws lub hom phiaj nws mus txawv no mas nws tsis thooj li lwm yam nyiaj xws li tias Bitcoin na. Bitcoin mas nws thaum nws le ntxav, nws le saum xaj no mas nws tsuas yog le saum xaj tag ces mam li tos saib nws nce nqe li cas, tib neeg los coob ces nws thiaj li nce nqe xwb. Ho ib qho ntxiv no mas cov nyiaj huab cua no raug cov neeg nplua nuj xws li Elon Musk uas nej pom tau tias yawm Elon Musk uas tus neeg nplua nuj hauv lub ntiaj teb no yom, nws yog ib tug uas siv cov nyiaj diam twm no lossis tias own Bitcoin ntau tshaj plaws, ces nws xav ua kom lub Bitcoin no pheej yig los tau, nws xav ua kom muaj los tau no yom, nws xav ua kom nce los yeej tau. Tab sis Pi no mas nws tsis zoo li Bitcoin thiab Ethereum xws li cov nyiaj huab cua kwv lam li kaum txhiab lub uas tam sim no nyob rau saum uas cov xaj xws li xaj Binance ntawd yom. Ces qhov uas Pi lub hom phiaj no mas Pi nws yuav muaj hệ sinh thái xws li tias cov chaw muag khoom ua ntej rau nws mam li muaj ib lub nqe no. Nws muaj cov hệ sinh thái ua ntej ces nws mam muaj ib lub nqe. Nws yuav muaj ib lub nqe. Yog tam sim no nws le xaj kiag ces yeej tau tab sis mas nws yuav zoo nkaus li cov nyiaj uas ntawd nws yuav tsis muaj ib lub giá ổn định no yom, tsis muaj ib lub giá uas ciaj nyob rau ntawd xws li cov nyiaj uas tam sim no peb siv no mas cov lub Pi no nws tsis thooj li cov ntawd, nws yuav thooj li cov nyiaj uas tam sim no peb siv hauv ntiaj teb no, nws yuav tsis poob nqi os, nws yuav tsis poob nqi no ces peb yeej pom tau tias Nicolas nws kuj yeej hais ncaj hais tias Pi no ces nws yuav tsis mus raws li cov ntawd, nws yuav rov quav qees tsis thooj li cov nyiaj huab cua tam sim no nej pom tau nyob saum cov xaj yom. Ces Pi Network kuj muaj hais li no ntxiv yom, đội ngũ lossis tias daim ntawv kws hauv Pi Network mas nws tshaj tawm mas nws hais li no. Nws hais tias Pi no mas yuav tsum yog lwm txhua lub xaj yeej yuav list rau nws rau saud xwb, tab sis mas nws tsis le xaj no na. Tab sis yog vim nws muaj qhov koom dooj lossis tias cov tib neeg coob heev los mus tham za ces yuav muaj qhov cov uas xaj loj lawv mas kwv teem yuav tsum le saum lawv cov xaj xwb no mas ces lawv kiếm lợi nhuận no ces yog kiếm phần trăm no. Ces Pi Network no mas tej zaum kuv ntseeg tau tias tiến sĩ Nicolas yog ib tug dov tawm uas kawm los mus ntawm cov hlwb hlau xws li tias khoa học máy tính thiab khoa học hành vi con người no mas nws yeej paub tag txhua yam, nws yeej ua tau txhua txhua yam na, nws yeej ua tau txhua txhua yam huv tib si. Nws yeej tsim nws yuav muaj ib lub xaj zias, nws yuav muaj nws ib lub xaj zias los mus nej pauv rau lwm yam nyiaj lwm yam huab cua los yeej yuav muaj huv tib si li. Ces peb sawv daws ho ua siab ntev tos qhov ntawd yom. Ho qhov KYC no ces kuv hais rau peb sawv daws li no yom. KYC no mas yuav tsum yog KYC, cov tib neeg KYC lawm ib nrab rau no mas mam li, sis tias KYC twb vij yog tag nyob no mas mam li mai neb mawm, mam li qhib rau qhov uas mai neb mawm, ces qhov mai neb mawm ntawd ces txhais tau tias nws list rau saum xaj lawm ces nej xav pauv yam nyiaj twg los nej pauv tau tag nrho lawm. Txawm yog nws list saum xaj yog tias 100 đô no los nej yeej xav pauv los nej tshuav puas tsawg lub tsis khuav ces nej yuav pauv tau tag nrho rau saud. Yog tias thaum twg nws list saum xaj lossis tias nws mai neb mawm lawm, ces kuv mam ua video qhia peb cov kwv tij Hmoob sawv daws los mus sib rho yom. Thiab qhov no txuas ntxiv uas hnub no kiag xwb no ces nyob hauv Pi News lossis tias Pi News no yog ib kênh chính thống thiab nws kuj thông báo tuaj li no hais tias qhov saum no yom, nws kuj thông báo saum no ces muab zig los nyob hauv no ces nws tias tất cả các vấn đề KYC đã được giải quyết, giải quyết và sẽ được mở cho tất cả những người tiên phong vào tháng 11. KYC tự chỉ sẽ ra mắt, tự chỉ sẽ ra mắt những người chưa nhận được như mời hoặc vẫn đang trong quá trình xét duyệt sẽ lần lượt được tiếp nhận và phiên duyệt. Ces cov neeg uas tau KYC bị treo thiab cov tib neeg uas tsis tau nhận KYC li yuav tau rau lub 11 hlis no ntxiv thiab no na. Ces peb kuj tsis paub tias lub 11 hlis no, raws li kuv raws ntawm uas tshooj Pi, tshooj uas Twitter Pi News no ces nws kuj yog ib tshooj uas theo dõi rau pij zoo kawg nkaus thiab. Tab sis peb kuj tsis paub tias nws yuav puas yuav muaj raws li no yom. Ces kuv ntseeg tau tias tsis ntev no lossis tias kuj ze ze lub sij hawm uas ka xes ntau ntau lawm thiab. Ces peb cov tsis tau ka xes los peb sawv daws ua siab ntev tos thiab yom, ua siab ntev tos. Thiab cov ka xes me nyuam tseem tshuav tsis tau ua, ces peb sawv daws ua siab ntev tos na. Ces kuv tsuas yog coj peb sawv daws los sib ntsib no xwb, ces qhov uas nej hais tias tam sim no Pi yog pus tsawg nyiaj lawm no ces kuv hais rau peb tias tam sim no cov Nyab Laj lawv yuav ntau tshaj plaws, tab sis ib lub kis tshaj plaws mas yog 20 txhiab xwb na, 20 txhiab Việt Nam đồng xwb os. Ces kuv xav tias nej tsis txhob rawm maj muag na yom, nej txhob rawm maj muag rau lub sij hawm uas lus Nyab Laj tias lub kiab dub lossis tias chợ đen tam sim no cov tib neeg yeej sib yuav ntau ntau nyob rau saum tej group. Tiam sis peb thiab kws cov xws li cov quán yom, cov quán cà phê los nej pom ntawm tej cov quán no yom, quán cà phê lossis tias Nyab Laj yeej muaj ntau qhov theej tuav lawm na, ntau qhov theej tuav xws li tias hauv dej tej, quét kiag cov mã zib kub no xwb yeej tawm lawv cov Facebook lawv cov Instagram huv tib si lawm lawm yom. Ces Nyab Laj los lawv yeej npaj muaj ntau txhua qhov ntau ntau li lawm thiab. Ces yeej xab xab yeej xwb na. Tam sim no Pi tsis tau muaj lub giá ổn định ces tej tug yêu Pi heev no ces tej tug ntawd nws khaws kis thiab, tab sis mas tej tug tsis tshua yêu Pi no mas nws kuj tshawj, tej tug kuj ntshai thiab na yom, ces nws kuj tsis tau muaj lub giá ổn định ces nws kuj tsis tau kav yuav kim kim thiab no yom. Ces peb sawv daws ua siab ntev tos na. Nyob rau teb chaws Suav na, đô Pi ces tsis yog ua si na, nej saib tej maiv no yeej ntau tshaj plaws npaum no yog puav leej yog đô Pi xwb yom. Ces peb ua siab ntev tos, ib yuav li xaj sai no mas yuav tsum yog muaj ka xes tag, ob no mas yuav li xaj lossis tias mas yuav tsum yog cov hệ sinh thái no ruaj lossis tias cov chaw muag khoom theej tuav Pi no twb ổn định lawm no mas thaum ntawd mas neb mam thiaj li yuav tau. Ces peb ua siab ntev, txawm yuav tos ib ob xyoos los peb sawv daws ua siab ntev tos na. Tsis dhau ob xyoos li lawm os, kuv hais rau peb sawv daws tsis dhau ob xyoos yeej yuav qheb rau peb sawv daws lawm vim rau qhov tam sim no twb tib neeg twb pib muag khoom zuj zus yog theej tuav Pi, txhua lub teb chaws yeej pib muag khoom zuj zus. Tej báo chí lossis tias tej báo nyob rau hauv ntiaj teb, quốc tế los yeej muaj txog hais txog Pi Network li lawm xwb ces tsis muaj ib lub dự án twg uas yuav cuag li lub Pi Network no. Peb cov Hmoob uas zoo siab qhov peb sawv daws los mus paub txog Pi Network no. Qhov uas kuv nrog peb sawv daws sib tham no tsis yog xav tham txog xov xwm Pi no, kuv tsis yog xav lam xav tham es kom kuv tau nyiaj YouTube yom. Ces kuv hais rau peb sawv daws tias nyiaj YouTube yog hais li Pi no xwb ces kuv hais rau peb sawv daws tias tsis tau na. Tab sis kuv pom tau tias cov Nyab Laj luag ua coob heev lawm, ces kuv thiaj li txiav txim siab los mus qhia peb cov Hmoob sawv daws kom peb sawv daws ho paub thiab, peb sawv daws sib paub thiab. Yog yam twg luag cov Nyab Laj ua tau ces kuv ntseeg tau tias kuv tus kheej kuv yuav tsis heev dab puas tsawg tab sis mas tej zaum kuv yuav ua tau thiab. Yog nej caum kuv tshooj YouTube ces kuv yuav qhia peb sawv daws yom, kuv yuav qhia tej yam uas yog tias muaj yam tshiab lawm tawm tuaj tsis yog yuav ua li cas no ces kuv yuav qhia qhov ntawd rau peb sawv daws na. Ces kuv tsuas yog coj peb sawv daws los sib ntsib li no xwb, yog leej twg tsis tau đăng ký kuv tshooj YouTube no, thov pab đăng ký thiab ho nias like rau kuv. Yam twg tsis to taub nej comment rau kuv, kuv mam li ua video teb peb sawv daws txhua leej txhua tus. Nyob zoo dua na.